ao Senhor, rejeita de Jesus e diga formas de hoje. Não há sentido, não há sentido. Só de glória ao Senhor, que eu já não contei na família. Avec cela, eu me lembro ao Senhor, à santé. Vou assembler, vou chanter moi, vou faire compliment ao Senhor. Não, você não pode fazer isso, você não é malado.
comprendre mon Dieu de faire quoi le plus nouveau et de l'avancer. Il suffit d'être capable de parler avec ça parce que c'est petit bon Dieu. On peut éviter le scandale comme étranger, les pays, je vous montre non. Descendre dans les militaires, on montre non. Jean, de vivre comme chrétien, comme petit bon Dieu. Amen. En nom de Jésus-Christ, grand frère, aidez nos vies. Nous venons nous aider à avancer et nous faire louange à compliment pour mon Dieu.